Khale, ute naute leitung bup a om Zomite, ahi zongin ah USA a om Zomite ahi zongin ah, tulai hun i ngaihsut tak ciangin khuamial hun ci ni, hun haksa kawmkal ah hih ci bangin ah Pasian kammal kikum thei dingin ah Topa in i nuntaknate hong hoihsak ahih manin nakpi takin lungdam thu i biak Pasian tungah a ko masa hang. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tulaitak pen leitung bup in ah a buaipih, tulai natna i ci mai diam ah, a min gengen zong kei bangin bel za thadah lua mahmah ta in ah, minthang lua mahmah in ah a min gen dah ni in ah, tulai natna ci mai ni in ah, tua hangin ah leitung bup linglawng in ah, hun khat lai-a Pasian thu a na langpan, pawlpi a na langpan mahmah tampi takte tuni ciangin ah kikhak in ah, leitung bup a league tuamtuamte hi ta leh, Olympic te hi ta leh, America gam a NFL i cih, basketball, NBA cihte khawng, Major League Baseball te khawng, MLS cihte na khawng kikhak vek in ah, Hollywood na leng kikhak in ah, om laitakin ah ei pawlpite kikhak lo hi hang cih gen nuam hi. Building bel kikhak kha thei a, ahi zongin ah Pasian pawlpite cikmah ciangin ah kikhak zo lo ding hi. Dawimangpa'n bang hang hiam cih leh Topa Jesu in hih suangpi tungah ka pawlpi ka phut ding a ci ahi ve. Misik kongkhakte in ah, "The gates of hell shall not prevail against it." Hih misik kongkhakte in zo lo ding hi a cih mah bangin ah, tuni in ah i buildingte kikhak in ah om zenzen hangin ah eite pen pawlpite kikhak lo hi hang. Pasian worshipna, Pasian phatna, biakpiakna pen a pai ngei in pai hi. Bangci pai hiam i cih leh innkuan sungah biakpiakna cikmah ah a nei khawm ngei lote in ah maw, biakpiakna hun hoih tak kizang thei in ah, nu le pa, u le nau sanggamte tawh kipawlkhopna hun hoih mahmah Topa'n hong bawlsak hi zaw hi ci-in ah ngaihsun bilbel le hang. Tuni in ah lunghimawh nading om lo hi. Ahi zongin ah i phawk ding khat ah bang om hiam i cih leh, Johan a lian 9 a neu 4-na bang ci hiam cih leh, sun hun ahih lai-in ah kei hong sawlpa na sem un, hi mawk ahi ve. Zan hun tung ding a nasep theih nawn loh hun hong om ding ahih manin ah Pasian na sem un ci. Ute naute, tuni ah hih hun haksa in ah Pasian kammal i pulak nading hun, khamangthang i mat nading hun hong bawlsak ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, leitung bup a Hollywood mi minthang mahmahte khawng kikhak ziahziah ta hi ve maw. Movie kikhak, television show te ki cancel cih bang dan ah, movies theater kuamah pai nuam nawn lo, cih bang dan in ah mipi gathering, sport event lian taktak a thupi mahmah pawi, bawlung pawi a kipan tuate kikhak in a om lai zenzen hangin eite pen Topa min tawh a kikhak lote hi hang. Tuni a i thu kikup ding a ka deih bang hiam i cih leh, kha a om un, Pasian tawh kizom un cih hi. A Lai Siangtho Johan a lian 15 hong sim leng, Johan a lian 15 a neu 5-na pan hong sim leng, kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun kei tawh a kizomin gah tampi na gah, kei tawh hong kizomin gah tampi na gah ding uh hi, ci. Kei tawh a kizom lo mi peuh, mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawnin a kangtum hi. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin hong kipia ding hi. Tuni in ah ute naute, Pasian tawh a kizom tawntung thu um mite, Pasian tawh a kigamla lo, tuuhuang sungah a omte i suah nadingin ah Topa in hong deih hi. Tua ahih manin kei tawh hong kizom un. Tuni in hun haksa hong tung mah ta se leh leitung in, leitung mite Hollywood a kipan Pasian a um lo, Pasian langpang tampi takte pen le mipilte, misiamte, academia, college, scientist, university le doctors i cihte khawng, i mi minthangte khawng in ah Pasian lo tawh bangmah a hih theih loh hun uh hi ta hi ve. Zatui zahak a dam nading tuni ciang dong in ah bangmah a kibawlkhia nai lo in ah Pasian in a hopih nopna kammal hi mawk ahi ve. Ei, kei loin bangmah bawl thei kei uh ci. Maw? No na kihihsak mahmah hang un, hi na kisak uh a, pil na kisak mahmah hang un ah, ci-a Topa in hong sapna ahi ve. Leitung mite aw, kei tawh hong kizom un ci-in ah Pasian in, Pasian a um lo, pil a kisa, a hau, a pil a siamte a sapna hi a. Tua kawmkal ah bang hiam i cih leh nang le kei pen i gahkhiak ding hun hong deih hi. Amah tawh a kizomte, Khrist tawh a kizom pawlpi mite, nang le kei pen i gahkhiak ding hun hi mawk ahi ve. Leitung in a kisap penpen tu laitakin ah bang dang hi lo in ah Pasian mite kisam hi. Tua ahih manin ah nangma thungetna kisam a, nangma in ah, nang le kei in ah kuan hong kisam hiam cih i ngaihsut tak ciang ah leitung mite in hong kisam ahih manin ah eite pen leitung khuavak i vak khiak hun hi ta hi ve. Torchlight pen, dat mei pen, mei mial mahmah a kizang thei a, sun nitang lai-ah dat mei de in va pai leng min a hai hong ci dia hi ve maw. Tua ahih mah bangin ah tu khuamial hun laitakin ah leitung khuamial in ah linglawng dipkua patau om laitakin eite patau lo ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah patau lo in ah eite pen vakkhia ding hi hang. Topa'n a vak ding, a tangkhia dingin hong deih hi. Tua ahih manin ah eite khamangthang tampi tak i mat nading hun chance hoih mahmah Topa'n hong piak ahih manin ah thu ngen ding hi hang. Khamangthangte a dingin ah na sem ding hi hang. Topa a dingin ah na semin amah tawh kizomin gahkhia peuh lehang ni khat ni ciangin ah na vak uh khuavak bangin hong tang ding ci ahih manin ah Jesu sungah i vak tang semsem ding ahih manin ah tua nakpi takin ah deihhuai sa ing. Lenggui a kung tawh a kizop loh ciang a gah theih loh mah bangin ah tuni-in ah nang Pasian tawh na kizopna en pha in. Kha Siangtho tawh na kizom hiam? Galatia lian 5 neu 16 ah, "Walk in the Spirit so that you will not fulfill the desire of your flesh," ci hi ve maw? Kha ah pai un ci hi ve. Kha deihna tawh kikalsuanin om un. Kha Siangtho deihna bangin gamta un. Tua hileh si le sa deihna na picingsak kei ding uh hi. Na lawhcingsak kei ding uh hi ci hi ve. Kha tawh kizom a i pai ding thupi. A Tedim Lai Siangtho bang ci hiam i cih leh, note kei kiangah ka hong gen thu in, note kiangah ka hong gen thu in, Kha Siangtho hong sawl bangin gamta unla, na pumpi uh utna bangin gamta kei un ci hi. Kha Siangtho sawl bangin gamta dingin ah hong deih hi. Kha Siangtho sawl bangah i gamtak nak leh i pumpi deihna kizui lo hi cih tua gen nuam hang. Ai tua leh, how do you walk in the Spirit? Bangci leh kha tawh kidim a, kha tawh kidim a kalsuan ding? Tua hi ve i gen nop tun. Kha tawh kidim a kalsuante nuntakna kha en ding hi hang. How do you walk in the Spirit? Maw, bangci in ah Kha Siangtho tawh kidim a kalsuan ding hiam cih leh, a kisam penpen ah pen kammal khat bek gen ding hi hang, thumanna, obedience. Thumanna pen kha tawh kidimna na hi zen ve aw guai. Tua ahih manin ah Joseph nuntakna en lehang, amah pen Pasian a dinga nasem a, tai vanvan a, worship makai, upa sem, pastor sem, in ah evangelist ah tai cih bang na hi peuhmah lo hi. Joseph pen kha tawh kidim, bangci kidim hiam cih leh thu mang hi ngeu lel e guai. A pa thu mang in ah tuute cingsak in ah, a pa sawlna bangbang in ah gamta in ah, a omna in ah kiniamkhiat in ah thu mang ahih manin ah tua pen kha tawh kidimna na hi zen ahi ve. Tua ahih tak ciangin ah a ute in man in ah, mang neipa ci-in hazatna tawh kibawlsia a, Midian summet bawlte kiangah, sumbawlte khut a tun laitakin zong tua takah thumang takin om a, Potiphar inn sung a tun takin zong thumang takin om a, Potiphar inn sung panin ah hazatna tawh bangci a thuzuaupi tawh kihek a, ahi zong thong kia hi. Thong a kiat hangin ah tua thumang takin thong sungah om manin ah Pasian thu mang, Pasian a thumang i cih tak ciang Topa kammal tawh nungta cih zong na hi tuan khol lo in ama sepna, Potiphar a dinga cihtakna tawh a nasepna pen Pasian in ama nasem dan na tuat ahi ve. Galati Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, note mite nasem danin kingaihsun kei unla, Pasian nasem danin kingaihsun un. Do as unto the Lord. Pasian a sem danin kingaihsun leu cin, ci mawk ahi ve. Tua pen kumpi nasemte, company nasemte, pawlpi a i nasepna tuamtuamte thumang takin sem lehang kha tawh kidimna na hi zen mawk ahi ve. A dang bangmah hi lo. Tua ahih tak ciangin ah thuman ding mah na na thupi pen hi. Tate na nu le pa thu mang ding, nu le pate in Pasian thu mang ding, Pasian in ah hong sawlna Lai Siangtho thu mang ding hi hang. Lai Siangtho in tua ci hangin kei ngaihsutna le kei sandan cih khawng a aw gen lo ding hi hang. Lai Siangtho genna bangin ah, Pasian nasepna sungah i seppihte thu mang ding. Tua ahih tak ciangin ah thumanna le kiniamkhiatna, thunuai lutna Joseph bangin ah tua pen kha tawh kidimna na hi a. Samson ahih leh thuman lohna a tah a neih khak tak ciangin ah, a thu hong man loh tak ciangin ah Kha Siangtho pen kilaksak ahi ve. Kumpi Saul zong tua bang, a thuman lai sung teng vang daupai, kiniamkhiatna om lai teng, thu a man loh tak ciangin ah God idea le good idea om a, ahih tangah Saul in pen ganvulhte khawng tampi le a kumpipa Agag nangawn a hing a mat tak ciangin ah thahlup dinga thupiak ahi ve. Ahi zongin ah Kithoihna, biakpiak nadinga kong tawi gan ci-in ah a thauthau, a hoihhoihte hong pai pen good idea mahmah hi ve, ahi zongin ah God idea hi lo hi. Pasian idea hi lo in ah, thuman lohna panin ah kinial hi. Tua mah bangin ah David nuntakna zong amah thumang mahmah kiniamkhiak, a mawh le Topa mawh in hong maisak in ci-in ah kiniamkhiatna tawh Topa kiangah kun ahih manin ah thumanna pen kha tawh kidemna na hi zaw hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah thu i man nak leh Topa in thupha hong pia ding hi. Thumanna pen kha tawh kidim i cihna hi in ah, kha mite in thu a na mang hi. Pasian thu maw, thuman i tak ciangin ah Pasian thu hi. Efesa lian 6 ah i muh dan in ah Topa ah hi sese ve. Topa ah na nu le na pa uh thu mang un a cih mah bangin ah thumanna in ah Pasian thumanna pen kha tawh kidimna ahih manin tu hun laitak, hun haksa, hun khuamial sungah bang kisam penpen hiam i cih leh kha tawh i kidim a theih nadingin ah thuman ding. Thuman hun na hi mawk hi. Kithumanna tuamtuam, kumpite in hong cihte zong i man kul hi. Tua ciangin ah kumpite a dingin ah thungetsak hun hi. Timothy Lai Siangtho ah i muh mah bangin Paul in Timothy kiangah hun haksa, bawlsiatna hun laitak hi zongin ah hong uk kumpite a dingin ah thu na ngetsak un ci. Rom 13na zong, Roman 13na, Rom a lian 13na zong hong uk kumpite thu na mang un ci om ahih manin ah, ute naute, tuni-in ah Pasian up loh lam hi lo in ah thuman ding, thuman hun laitak hi cih pen zong gen nuam hi hang. Hong uk kumpite pen Pasian theihpih loin kuamah hong uk lo ahih manin ah i thuman ding Topa in hong deih hi. A thumangte pen kha mitna na hi zaw hi. A kha sungah a na kibual a, thumang le a pahtak huai ka sak mahmah Lai Siangtho sungah tua Job tangthu kigumkhawm kik pak leng tua uthuai sa ing. Tua ahih manin ah hih haksat hun ah, tua ma deuh in ah, tua Job tangthu gen ma deuh in ah, khat le khat kihuh un ci-in ah Galati Lai Siangtho a lian 6na sungah sanggamte aw, mi khatpeuh a gamtat khial a om ciangin Kha Siangtho deihna bangin a nungta note in tua a khialpa a manin a gamtat kik theih nadingin thunem zangin na huh un. Note in zong amah bangin ze-etna na thuak loh nadingun na kikem un ci. Khat le khat hun haksa ah zong i kihuh tuah ding, khat le khat i kithapiak ding. Thessalonica Lai Siangtho sung i muh mah bangin ah build each other up, mate. Khat le khat na kikhamuan to un. Ai diam, ai kei leh na kilamto un. Build each other up. Tua pen thupi mahmah hi. Hih hun haksa ah ei sanga hamsa zaw nek le dawn ding a nei lo a om a leh zong i kihuh ding tua thumanna gah khat, kha mitna khat ahih manin ah tua gen nuam leuleu hang cih zong tua pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih Lai Siangtho den a i cih mah bangin ah kha mi ka sak mahmah le a nuntakna ah etteh huai ka sak mahmah kua hiam cih leh Job nuntakna en pak leng uthuai sa ing. Job pen Uz gamah om a ci. Suahlam gam a dingin ah amah mihau mahmah, billionaire khat na hi hi ci. Amah hun lai-in ah US dollar banga a tuat hi leng billionaire maw. Tu laitaka billionaire tampi takte, Bill Gates te dan khawng, Warren Buffett te dan khawng lo dia hauh cih taka hau hi. Amau hun lai-in ah amau hauhna net worth pen bang tawh ki-en hiam cih leh gan vulh ganta bangzah nei hiam cih tawh na ki-en in ah hih lai mun san taka zong Job hauhna kigen a, a suan le khak tanu thum le tapa sagih nei banah, tuu 7000, kalaoh 3000, bawngtal kap 500, lapi 500 le nasem tampi tak a nei hi ci. Tua ahih manin nisuahna gamah Job a hau pen khat ahi ci. In ah hau mahmah napi in ah a kha mit dan. Ute naute, Job pen hau mahmah na in ah kha mi mawk hi. Pasian thu mang hi. Eite tua zah in hau leng zingsang i tho baih nuam nawn dia maw? Sila nei ding hang a, ei, ka niangtui hong na bawlsak in lan, ahih kei leh ka puan hong na taihsak in ci-in ah, tua Job bangin a hau hi leng kiom khol lo khat hi. Amah thupi ka sak mahmah, tua zah a hau mipa pen bang ciam cih leh, hiah tang 5na bang ciam cih leh, a tate pawi bawl in ah, a sanggam numeite in ah, hin khat khit khat nek khawm bawl zel in ah, an ne khawm zel in ah pawi bawl uh ci. Tang 5na tua banga pawi bawl uh a gual khat A kikhit ciangin Job in a tapate samin amaute siansuah a, zingsangin tho bahin ci. Zingsangin tho bahin, khamite zingsang a tho bahin ahi mawk ahi ve. A ta phazah tawh kizui-in meihal biakna a pia hi. A ta phazah tawh kizui-in ah meihal biakna pia hi. Hih meihal biakna ka gen nop in ah bang ci hiam cih leh gan sisan tawh biakna hi. Sisan in ah meihal biakna bang a phattuamna penpen bang hiam i cih leh a tua a hal ma in ah a luang pen sisan hi a, si baw lo mawh mai lo a cih bangin ah tua gan sisan in ah amaute na tuam mawk ahi ve. Tua gan sisan in amaute tuam ahih manin ah gan sisan hangin Topa lungkim ci mai ni. Meihal biakna tawh a tate a dingin ah, aman biakpiakna na bawl a, bang hang hiam cih leh Job in ka tate khialin a lungsim sung uh ah, a gamtat zong hi lo lai ei guai, a kampau zong ci lo lai, a lungsim sung uh ah Pasian samsia kha thei ding uh ahih manin ci-in tua bangin Job in hih tawntung hi ci mawk ahi ve. Khat bek hi lo. Maw, a tawntungin a tate pawi bawl a a om sung, a om khit ciangin a tate a dingin ah intercessory prayer, a tate a dingin ah thungetsakna hun na na zang den khat Job nuntakna sungah kimu hi. Tua pen khami sa mahmah ka hi ve. Hih pen a etteh huai hi. Tua banga khamite Pasian in ah na na humbit ahihna koi ah kilang leuleu hiam cih leh tang 10na en lehang, dawimangpa vantung mite Pasian mai-ah kilat ni-in dawimangpa zong hong kilang a ci. Tua hun laitakin bang piang hiam i cih leh dawimangpa kiangah i Topa in na na kisak theihpih mahmah hi ve. Ka tapa ka nasem Job na thei hiam hi mawk ahi ve. Tuni-in ah ute naute, Pasian in na mel hong et ciangin dawimangpa ma-ah hong kisak theihpih thei ding hiam? Aw ka tapa en un, ci-in ah nang tungtang hong gen khak ciang Pasian a lungkim diam? Kei tungtang a gen ciang Pasian a lungkim diam cih et kiat huai sa mahmah hi. Tua Satan in ah, bang ci hiam cih leh, ka nasem Job na phawk kha hiam? A pau bang lo, a thutang, Pasian zahtakin gamtat hoih, gamtat hoih lo a pel amah tawh kibang midang khat leh zong leitungah na mu kei ding hi ci. Satan in bang ci hiam cih leh, Pasian tua bangin ah angtang takin a kisak theihpih laitakin ah Satan bang ci hiam cih leh, Topa dawngin Job in Pasian hong mawk zahtak ahi hiam? Hi mawk ahi ve maw? Amah le a innkuan le a neihsa khempeuh na hutna in a kimkot a dai kai hi lo na hi hiam? Hi mawk ahi ve. Ute naute, hih dena ka gen biakpiakna Job in ah Pasian lungtuakin sisan siangtho tawh, sisan siangtho ci zenzen, sorry, gan sisan tawh biakpiakna nei in ah meihal biakna a neih tak ciang Pasian lungkim a, Job personal life ah Satan in bangmah khoih thei lo ahih na thu kimu hi. Job a mimal nuntakna khoih thei lo. Khatna, a nihna, a innkuanpihte ci a, a zi a tate. A thumna, a nasepna, a influence maw, a kimkot, a neih a lam, a substance, a neih a lam, a gom, a neihsa khempeuh nangawn Job, dawimangpan khoih thei lo. Tuni-in ah en bang nei hiam i cih leh Topa Jesu sisan apply ding hi hang. I innkuan sungah, i neihsa ah, i nasepna ah, eima mimal nuntakna ah Topa sisan, Jesu sisan in ah aman hong tuam khin zo hi. Tua ahih manin ah amah in ah singlamteh tungah a ban hong zak a, Mosi in ah a ban a zak sung Joshua in ah gualzawhna a ngah bangin ah, tua pen temporary hi a, a permanent dingin ah Topa Jesu in singlamteh tungah a ban hong zak khia, sisan hong luang khia. Tua i apply nak leh tuni in ah nang le kei pen a gualzote, gualzo penpente tunga gualzote, Romans chapter 8 maw, Roma a lian 8na sungah a gualzo penpente hi hi a cih bangin ah tuni in ah nang le kei pen a gualzote hi hang. Tuni a i gen nop in ah bang hiam cih leh Job nuntakna sungah aman Pasian maipha na mu in ah Pasian tawh na kizom in ah Topa maipha na ngah ahih manin ah gualzo a, nakpi takin ah lawhcing hi. Haksatna a tun hangin pua zo mawk hi. Halleluiah. Tuni in ah haksatna hong tun ciangin zong a thuak zo, a telsiam, Pasian zia le tong a telsiam dingin ah, Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen.